Zamanınız hayırlı olsun, saygılı siiredicilerimiz. Gagauziya gün-gündän programası efirimizdä. Sizinnän birliktä benim, Valentina Çoban. Büün dä gagauz dili için lafedecez. İsteeriz açıklamaa sizä bu soy soruşları. Büük mü havezlän üürenicilerimiz gagauz dilini okullarda üürenerlär hem ne türlü kuvet koyêrlar üüredicilär, ki gagauz dili hem literaturası dersleri meraklı geçsinnär hem dä üürenicilär üüsek uurlara çıkabilsinnär. Bunun için büün lafedecez. Studiyamızda artık musaafirimiz, sizinnän onu tanıştırayım. Praskovya Doykova, Kongaz küüyün Todur Zaneta adına liţeyin gagauz dili hem literaturası üüredicisi. Praskovya Dmitrievna, selemneerim sizi. Zaman hayır olsun. Zamanınız hayırlı olsun. Hoş geldiniz studiyamıza. Hoş bulduk. Bunu saklamayacam, gerçektän sevgili bir temam, çünkü o ana dilimizä, gagauz dilimizä adalı. Onu bütün ürektän severiz hem dä isteeriz o ilerlesin. Büün dä isteerim annadasınız bizä, siz nelär yapêrsınız, ki ana dilimiz ilerlesin. Bundan başlayalım. Hem ilk soruşum olacek. Sizin bakışınıza görä, gagauz dilimiz ne kadar gözäl? Çok gözäl dilimiz var. Biz gün-gündän savaşêrız uşaklara da geçirmää sevdayı ana dilimizä, halkımıza, kulturamıza. Dilimiz şıralı, garmoniyalı, duygulu. Sansın maasuz kurmuş dedelär onda düzmää şiir, türkü, türlü masallar, taa eveldän etiştirdik büünkü günä. Hem savaşêrız onu korutmaa, taa zenginnetmää, hem uşaklar da bilsinnär, hem üürensinnär, gözäl lafetsinnär. Sölediniz, ani dilimiz gözäl, hem halizdän beendim bu fikirinizi, ani dilimiz sansın kurulu onda peet yazmaa deyni, masal kurmaa hem dä yaratma kurmaa. Gerçektän gözäl hem büük bir varlıımız var, türlü yaratmalarımız, literaturamız zengin, folklorumuz zengin, buncak avtorlarımız var. Çekedärseydik sıralamaa, çok zaman alacek gerçektän, ama Todur Zanet, Karaçoban Dmitriy, Baboglular, Stepan Kuroglu, taa çok, çok, çok avtorlarımız var. Bu yaratmaların gözelliini üürenicilerinizä annatmaa deyni ne türlü çalışêrsınız, ne türlü metodları kullanêrsınız, ki onnar da annasınnar, ne kadar gözäl varlıımız literatura tarafından var? Bizim programaya ayırılı maasuz en şıralı, en gözäl peyzajlı yaratmalar, angılarının taa çeketmesindä avtorların var ölä bir portret gibi yazdırması naturayı, ani uşaklar okuyarkan açılêr ölä bir gözellik, derinnik, ani biz sevärkän naturayı, yok nicä sevmeyelim dilimizi dä. Onnar ölä gözäl, şıralı, ölä uygun laflarlan yazdırêr tabiatı. Da biz açan çekederiz bir yaratmayı, şiiri mi üürenmää, tanışêrız onunnan, ilktän koyêrız ona görä soruşlar da, nicä annêêrsınız ki bu lafı, bu yaratmanın adı ne bizä söleer taa okumadan, nicä deersiniz, ne süjetindä olacek, meraklandırêrız türlü soruşlarlan, ani uşaklar düşünsün, sayıklasın, hem istesin okumaa o yaratmayı. Bulêrız en meraklı erlerini, gözäl erlerini, bir-iki cümlä okuyêrız, ani onnar okuyarkan etişsinnär, aarasınnar, neredä o er. Bundan kaarä bu yaratmaların yardımınnan vatanımızı da sevmää üüreneriz. Ya da sevärseydik, taa zeedä sevmää başlêêrız. Bu da bir önemli iş. Belli ki, yaratmalar yardım eder bizä, uşaklara geçirmää o duyguları, sevdayı. Çünkü gözäl yaratma açêr bir eni dünnä, eni resim, eni bilgi uşaklara deyni. Bakalavra ekzamennerini verdiniz bu yıl üürenicilerinizlän birliktä. Söleerim birliktä, çünkü bu bir büük iş. Bunu bilä yaptınız, hazırlandınız bu ekzamennerä. Yaratmalar için biraz sözümüzü isteerim ilerledelim. Söleyiniz, angı avtorun yaratmasının bir paycıızı vardı bu yıl bakalavra ekzamenindä? Vardı mı bölä sınışlar? Tekstlär, ani veriler ekzamendä, savaşêrlar vermää eni nesä dä, diil ne üürenildi okulda. Kurallar bu soy. Diil ki mutlak kurallar, Ama uşaklar hazırlanêr bu tekstlän işlemää. Tekstä görä. Da onnar lääzım olsun herbir tekstä cuvap etmää, herbir tekstä annamaa. Diil ne geçtik, ne üürendik, ama eni dä lääzım hazır olsunnar annamaa. O zaman ekzamen işi taa zordu. Ne kadar uşaklar umutlanardılar, ani olacek. Ölä çıkêr. Ekzamen işi, elbetki, ekzamen zor iş. Ama biz ona buncak yıl hazırlandıynan uşaklar 12-nci klasta, biz onnarı üürederiz, ani ekzamen, o hazırlanmak da, sän açan gidersin ekzamenä, hiçbir şeydän diil lääzım korkasın, lääzım biläsin, ne bilersin, hem dä ne kabledecän dä. Bän ölä uşakları taa üüredärkän her kerä söleerim, ani siz bilersiniz sizin notayı. İsteersiniz üüsek nota, üürenersiniz taa zeedä her gün, savaşêrsınız. Ama ekzamenä gidärkän bilgilerini lääzım kantarlamaa kendinin. Hem hiçbir şeydän korkmamaa da demää, bän bilerim 9-a, 10-a, onu da kabledecäm. Ölä dä oldu bizim uşaklarda üüsek notalar, altı uşak kabletti 10. Onnar hazırdılar, biz bilärdik taa, ani onnarda üüsek bilgilär, umutlanardık da ona. Bir-iki dä, birkaç ta var, ani 9, onnar da bir-iki bal etmedi ona. Ama bilgi kalitesi üüsek orada bu yıl 86 proţent. Başarılı oldunuz. Bunun için dä ödüllendiniz ţeremoniyada, angısı geçti geçennerdä. Söleyiniz, ne kadar önemli bu soy bir saygı göstermäk, hatır gütmäk üüredicilerä? Bitki yıllarda üüretmäk bakannıı koyêr büük kuvet uşakları hazırlamaa bakalavra, vermää onnara stimul, baaşlamaa, da bu yıl te kablettilär bizim liţeydän dä gümüş medal kabletti Stoyanova Karina. O medal uşaan kazançına görä, üüsek bilgilerä görä, hem belli ki, ani büük verili, ani bu yıl seftä bunu çekettirdilär. O bir büük önemli yol ileri dooru uşaklara deyni, ani taa çok olsun bu yıl seftä bir, umutlanêrız, ani ileri dooru olacek taa zeedä. Sölediniz Stoyanova, ölä mi? Dooru mu tuttum aklımda? Karina. Sizin üüreniciniz mi? Bizim. O da gagauz dili ekzameni verdi. O da gagauz dili ekzameni verdi ona. O geldi bizä gimnaziyadan Topalın adına, 10-uncu klasta. Bizdä altı uşak bu yıl verdi ona, üçü bizim liţeydän, üç dä, iki gimnaziya Topalın adına, bir dä Çobanovun adına. Bana kalsa, bu üürenicilär hak ettilär, ki onnarın üüredicisi sıralasın onnarın adlarını. Söleyiniz bizä, kim onnar? Verdi hep üüsek uurda Staeva Olga bizim liţeydän, Sabya Ekaterina, Çobanova Larisa, hem dä liţeydän Topalın adına verdi Stefu Kristina, 10 kabletti, Besarab Anna, hem dä te Stoyanova Karina, o da gimnaziyadan Çobanovun adına, Nikolay Çobanovun adına. Ekzamen günündä, açan üürencileriniz gittilär, çıktılar yola, deyelim, bakalavra merkezinä, gagauz dili hem literaturası ekzamenini vermää deyni, ne türlü duygular canınızda vardı? Emindiniz mi, ani üürencileriniz bu kadar adak başarılı olaceklar, Praskovya Dmitrievna? Bän inanardım uşaklara, hem sölärdim, ani siz vereceniz islää, mutlak vereceniz islää. Herbiri kendi notasını gösterdi o uurda, te nicä üürenärdi. Onuştan biz çok mutluyuz, ani bilgilär, bilgi notası kaliteli çıktı, te nicä vardı. Diil taa aşaa. Onuştan uşaklar da çok mutlu, üüredicilär dä, liţeyimiz dä, ani uşaklar kendi notalarını gösterdilär üüsek uurda, te nicä vardı liţeydän. Praskovya Dmitrievna, bän bu fikiri seftä işitmeerim. Çoyu üüredicilär söleerlär, ani gerçektän lääzım üürediciyi üüretmää ölä, ani onun notası üürenmäk yılın süresindä hem dä notası ekzamen için bir türlü olsun lääzım. Bunu nasıl yapabilersiniz? Bizdä büük sistema var. sistema, notalamak sisteması var. Açan biz testleri dä çözeriz, tamamnêêrız, uşaklar kendileri dä görer kendi uurunda kaç bal herbir işi kazandı. Hem açan o biler kuralları, o neredäsä kaybedärsä dä balı, o biler ne bilmärdi. Da sora açan hazırlanarkan yavaş-yavaş yılın uzunnuunda, var nicä demää, ani biz yapêrız 10 test, ani hazır olmaa ekzamenä deyni. Te o testlär yavaş-yavaş onnarı götürer o uura, ani onnar biler bilgilerini hem dä kantarlêêr onnarı. Yılın uzunnuunda hazırlandınız ekzamenä, ama programada gagauz dili hem literaturası aftada üç ders var, 3 saat, ölä mi? Üç. Nasıl? Dört. Dört mü? 10. klastan 12-yädän dört, ani te hazırlamaa bakalavra deyni. Eterli mi bu saatlar, osa sizä taa zeedä vakıt mı lääzım oldu? Nasıl işlediniz? Biz etiştireriz programaya görä bu 4 saadın içindä hazırlamaa, ama bitki yıllarda bizä teklif oldu bir dä saat zeedä işlemää uroklardan sora, ani mutlak te uşaklarda kimdä soruş var, kim nesä annamêêr, kimä taa zor geler, ani hazırlamaa onnarı. Da bir gün aftada kalêrız uroklardan sora hazırlanmaa bakalavra. Üürencilär bu teklifi nasıl kablettilär acaba? Çoyu kalêr, seviner, sorêr, bilä yapêrız testleri. Onnar görer, ani ne annamardılar, o çıkêr üzä. Zerä bän birär-birär çıkarêrım, bän bilerim kimdä ne, kimin neresindä yannışlık var. Da savaşêrım, ani onnar onnarı doorutsun da başka olmasın. Taa bir sıra isteerim siiredicilerimizä deyni açıklayalım, ani 86% bilgi kalitesi oldu sizin klasınızın üürencilerindä. Bu gösterer onu, ani üürencilerin 86%-i gagauz dili hem literaturası ekzamenini verdilär 8-ä, 9-a hem 10-a. Dooru. Bu notaları kablettilär. Kaç kişi kabletti 8-dän aşaa notasını? Bu üürencilär için isteerim annadasınız biraz taa geniştän. Sade iki üürenici verdi 7-yä. Onnar da islää biler gagauz dilini, gözäl yazêr yaratmalar, ama onnar taa çok kuvet koyardı, talantlı bizim uşaklar pek. Biri pek gözäl resimnärdi, da te o uurda taa çok zanaatlanêr resimcilik uurunda. Biri dä düz avada oynêêr, da bezbelli etmedi birazcık taa vakıda, ani taa üüsek uura kabletmää notayı. Ama bu uşaklar da kulturamızı ilerlederlär. İlerlederlär kulturamızı, severlär ana dilimizi, duuma erimizi, hem gözäl lafederlär gagauzça da. Siz hem üürencilär, yanınızda kim taa var? Yardımcılarınız kim gagauz dili üürenmesindä? Burada kim yardımcı olêr? Bizdä, elbetki, çok uşaklar lafeder evdä dä, aylelerdän çekeder hepsi. Bizim küüdä, Kongazda, herbir ayledä dili bilerlär, kullanêrlar, gözäl lafederlär. Lafetmeyärsä dä, hepsi annêêr. Ölä küüdä taa bizim dil korunêr. Okulda uşakların arasında ne kadar sık işidersiniz gagauz dilini, ölä deyelim, derslerdä diil, ama aralıklarda, okuldan çıktıynan, evä gidärkän? Lafederlär uşaklar aralıkta da, evä dä gidärkän. Onnara söleerlär, ani taa kolay gagauzça lafetmää, neçinki evdä anaları, bobaları açan lafeder, onnar da herbir işi ne sorêrlar, beki kaçırêrlar kimär sıra rus dilindä dä lafları, ama taa çok gagauzça lafederlär. Helal. Praskovya Dmitrievna, geçennerdä studiyamızda bulundu genä sizin kollegalarınız, gagauz dili hem literaturası üüredicileri, birisi Kıpçak küüyündän, birisi Tülü küüyündän. Onnar da bölä söledilär, ani üürencilär aralarında gagauz dilini sık kullanêrlar hem dä islää bilerlär bu dili. Ne söleerlär sizin kollegalarınız kasabalardan, kasaba okullarından? Kasabalarda söleerlär, ani taa zorca, çünkü uşaklar taa çok rusça lafedärmiş. Ama bän bilerim, ani kasabalarda da uşaklar islää verer ekzamenneri, onnar da hazırlanêr, onnara biraz taa zeedä kuvet koyêr üüredicilär, taa çok vererlär test yapmaa. Hazırlanmak kimisinä lääzım olêr maasuz te, ani bir-iki saat uroklardan sora işlemää. Ama hep vererlär islää ekzamenneri. Bu gerçektän ölä, çünkü Üüretim bakannıımız açıkladı bilgileri, liste var. Orada da kasaba okullarının üüredicilerindä dä var üüsek uurlar, çünkü genä var 70 dä proţent, 86 da proţent bilgi kalitesi bu bakalavra ekzamennerindä. Laflarınız dooru, bunu sadecä çizgilemää istedim, Praskovya Dmitrievna. Yaz yaklaşêr kendi bitkisinä. Bir aydan sora eni üürenmäk yılı başlayacek. Hazırsınız mı buna? Hazırız. Biz, var nicä demää, ani her kerä hazırız, zerä bütün yaz da bizdä sıra gelmeer dinnenmää. Her kerä bizdä olêr kursı, konferenţiya, metod объединения. Hem her kerä uşaklar bekleer nesä eni, onuştan biz yazın dinnenmektä işä gitmeeriz, ama hep şkola, okula hazırlanêrız. Sade ani dersleri geçirmeersiniz, ama ölä iş ilerleer. İlerleer. Bu yıl da 12-nci klasımız olacek. Bu yıl da olacek bir klas, angısından bän hep taa çoktan işleerim, beşinci klastan, var nicä demää. Onnarı da hazırlayacez, hem var umudumuz, ani onnar da islää vereceklär hep üüsek uurda. Bölä üüsek uurlara uşaklar çıksınnar deyni, dediniz, ani beşinci klastan aldınız da götürersiniz bu uşakları taa 12-nci klasadan. Kaç yıl lääzım, ani bölä başarılı olsunnar deyni? Elbetki, onnar taa birinci klastan üürenerlär. Da üürendiynän, bän uşaklara her kerä söleerim, ani üürendiynän 12, 13 yıl şkolanın, liţeyin programasını, siz lääzım mutlak islää veräsiniz. Yok nicä olsun ölä, ani siz verämeyeceniz ya da prost vereceniz. Da onnar bunu biler da savaşêr tutmaa o uuru üüsek uurda. Bän taa ilk gündän te şindi, açan gelerlär 12-nci klasa, bütün yıl biz onnarlan işleeriz, bilä diil sade üüredici, ama administraţiya da, psiholog da, bizdä olêr yılın uzunnuunda birkaç kerä toplêêrlar üüredicileri, söleerlär, bu yılkı ekzamendä nesoy vardı, neredä yannışlıklar, ani onnar olmasın, neredä uşaklar soruşları annamamış, neredä angı uurda, soruşta taa çok bal kaçırmışlar, da biz savaşêrız sora öteyä dooru onnarı doorutmaa. Da bu bir bütün sistema, angısında barabar hepsi üüredicilär işleer, biri-birinä sorêr, yardımnêêr, gösterer, nasaat verer. Üüretmäk müdürlüü dä esaba alêr, bizä sorêrlar, neylän diildiniz kayıl, ne yannışlık vardı, ne testin soruşlarında uymardı uşakların bilgilerinä. Da bu hepsi bilä götürer bizi bu bitki başarılara üüsek uurda. Bu işlerin faydasını görersiniz. Faydasını göreriz. Da çok şükür ederiz, ani üüsek uurda vererlär gagauz dilini. Praskovya Dmitrievna, sölediniz bu iki üüreniciniz için, ani birisi resimcilik uurunda büük becermekleri var, birisi oyun tarafından ilerledi. Ama bekim var üürenicileriniz, ani şiir yazêrlar. Var uşaklar, hepsi deneerlär. Bizdä var çok temalar, neredä biz deneeriz, kstati, dört sıracık, sekiz. Onnar yazêrlar türlü kutlamaklar, gözäl duygulu, rifmalı, şıralı, yazêrlar türlü bildirimlär. Bizdä te ekzamendä dä var, şindi birkaç yıl oldu, nicä koydular bitki iş yaratmadan sora, ani yazmaa bu uurda kendi laflarınnan da, te orada onnar deneerlär kendi bilgilerini bu uurda da. Yazêrlar gözäl laflar. Bundan kaarä liţeyiniz bu kadar anılmış adamın adını taşıyêr, Todur Zanet. Bekim o da sizä yardımcı olêr bu taraftan. Literatura avşamnarını, literatura derneklerini geçirersiniz. Bunnar nasıl geçer, bu yortular? Biz çok kerä teklif ederiz taa sentäbrın 1-indän, sora da yortularda, literatura avşamnarında o bizdä sık musaafir. Onuştan bizim uşaklar sever, ona türlü soruşlar koyêrlar, üüsek uurda filosofiya soruşlarını, yaratmak uurundan da savaşêrlar o adını liţeyin üüsek uurda tutmaa. Gözäl. Bekim biri peetlerini dä okudu, Todur, zannedä, bekim notaladı bir kimsey. Vardır, okuduylar. Bilerlär Todur Zanedin çok şiirlerini, angılarını o gelärsä da, eni şiir yazdıysa da okuyarsa, gelän sıraya uşaklar üürener, onnar kendi bakışınnan annadêr, o da sever, ani uşaklar koruyêr dili, gözäl annadêr, meraklanêrlar onun yaratmalarınnan, şiirlerinnän. Da yavaş-yavaş bölä ilerlederiz gagauz dilinin gözelliini, şıralıını, duyguluunu. Dönelim ekzamennerin notalarına. Altı kişi 10 kabletti. Var kaç kişi dediniz, 9 kablettilär ekzamendä? Üç tä dokuz. Üç tä dokuz. Bu uşakların arasından, bekim bilersiniz, bekim biri gagauz dili hem literaturası üüredicisi olmaa isteer. Var mı öleleri, kim üüredicilik zanaatını seçti kendisinä deyni? Bilmeerim üüredici olmasını, ama dilleri üürenmää isteer uşaklar. Var birkaç uşak, angıları gidecek lingvistika uuruna, literatura uurunda üürenmää. Umutlanêrız, ani gelecektä ayıraceklar üüredicilik uurunda. Sanêrız, ani yıl-yıldan üüredicilerä taa çok olacek yardım, taa üüsek ödemeklär da uşaklar gelecek bu uura. Bundan kaarä genç üüredicilär için kurulu maasus programa da, burada da geniş kolaylıklar var. Hem finans yardımı, hem dä kolegaların tarafından yardım da var bu programaya görä. Umutlanacez, ani sizin aranızda genç üüredicilär dä olaceklar. Dooru, biz bekleeriz, ani kimsä bizi diiştirecek. Biz hazırlêêrız onnarı bu uura, savaşêrız, ani beensinnär, sevsinnär. İlk, ani uşakları beensinnär, sora da ana dilini, başka predmetleri dä bizdä ilerlesin. Gençleri biz bekleeriz okulda. Praskovya Dmitrievna, kimär kerä var nasıl burada Komratta deyelim, kuvetlär uurunda, öndercilerimizin uurunda var nasıl işitmää bölä bir fikiri, ani gagauz dili kaybeler, ani gagauz dili ilerlämeer, ani bişey yapmarsaydık, heptän gagauz dilsiz kaybelecez, halkımız da kaybelecek. Siz bu bakışları işittikçä ne düşünersiniz? Halizdän mi ölä? Halizdän mi bu kadar düşkün durumumuz, osa diil mi? Vardır işittiim, o kadar ki biz işlärkän bu uurda, annêêrsın, hem bilersin, ani dil yok nicä kaybelsin. Olmaz kaybelsin dil, angısı binnärlän yıl düzülmüş, büünkü günädän korulmuş. Bizim uşaklar başka erdä dä üürensä, başka devletä dä gitsä, lafeder gagauz dilindä, hem geler, hem özleer ana dilini. Onnar orada da, yabancı devletlerdä dä savaşêr yaşamaa yakın biri-birinnän, buluşmaa da lafetmää ana dilindä. Bän bunu bilerim halizdän, hem çok yıllar taa yaşayacek bizim dilimiz, biz umudu kaybetmeeriz. Siz eminsiniz, hem umutlanêrsınız, hem eminsiniz. Elbetki, bän sanêrım, ani dilimiz yaşayacek, o var. Var Allahtan hem diveç. Ama genä dä o ilerlesin deyni kuvet koyêrsınız birliktä kolegalarınızlan. Sizin bakışınıza görä taa nelär lääzım yapalım, gagauz dili taa üüsek uurda olsun deyni? İlk ne lääzım, o lafedelim. Lafedelim dilimizdä gözäl, şıralı. Bän uşaklara her kerä söleerim, ani real predmetlerini siz üürenersiniz, onnarı bulacenız her erdä hazır, çözülü dä. Ama lafetmää dildä o uzun bir proţes, angısını lääzım yıl-yıldan, gün-gündän hazırlanmaa, yaşamakta üüsek uurda gözäl lafetmää deyni lääzım okumaa, kullanmaa dili. Onuştan büünkü gündä dil çıkêr ilk uura. Ani sän kişiysin onnan, ani sän lafedersin. Açan gözäl lafedersin, seni sesleerlär dä, seninnän bekleerlär buluşmayı da, meraklı da geçirerlär vakıdı. Da uşaklar bundan çekiler, ani ilk uurda lääzım gözäl lafetsinnär, danışsınnar biri-birinä, Açan kutlêêrlar biri-birini ya da toplanêrlar da annadêrlar gözäl, meraklı oluşlar. Da onnar onuştan biler, ani gözäl lafetmää o herkerä lääzımnı iş. Saa olunuz. Praskovya Dmitrievna, programamızın bitkisindä isteerim danışasınız bu yılkı başarannarınıza hem üürenicilerinizä, angılarınnan ilerledeceniz işinizi eni üürenmäk yılında. Kısadan, ne onnara isteersiniz sölemää? Bu yıl bendä genä var 12-nci klas. Biz bilä bütün kuvedi koyup, gelän yıla bekleyecez genä üüsek uurda başarıları. Dua ederim sizä ilk saalık, kuvet, dayanmak hem sevinmelik, ani bitki yılda siz bütün kuvetlän hazırlanasınız ekzamen vermää üüsek uurda. Saa olasınız, Praskovya Dmitrievna, ani kablettiniz teklifimizi, geldiniz büün studiyamıza hem gagauz dili için bölä candan annattınız. Saa olunuz. Saa olun siz dä, ani teklif ettiniz. Saa olun, var olun. Biz dä sizä eni başarılar dileriz eni üürenmäk yılında, angısı artık tezlää başlayacek. Hem dä isteerim saa ol demää bizim siiredicilerimizä, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalınız saalıcaklan hem dä gelän buluşmalaradan GRT kanalında.